Wilayah Takengon lôn treun Taliban lam Pisang. Ahli nyan kamoe beudôh udeh Takengon balek. Nyan meusapat ngon Adi Laweung. Ya. Jadi takheun kamoe BKO dari Pidie, u Takengon, jak bi penerangan Aceh Merdeka geudeh u Takengon, daerah Kota Takengon, daerah Beuneuh Meriah, berarti keunan kamoe. Alheuh nyan, kejadian almarhum ureueng chik lôn. Phon-phon dicok, dikoh takue rot likot, dikoh ôn punyueng, ditoh pruet, ditiek dalam krueng, kan geuteumeung plueng. Walaupun ka kejadian dikoh ôn punyueng, dikoh takue rot likot geuteumeung plueng, mantong seulamat Nabi lé Allah watèe nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Wilayah Takengon lôn treun Taliban lam Pisang. Ahli nyan kamoe beudôh udeh Takengon balek. Nyan meusapat ngon Adi Laweung. Ya. Jadi takheun kamoe BKO dari Pidie, u Takengon, jak bi penerangan Aceh Merdeka geudeh u Takengon, daerah Kota Takengon, daerah Beuneuh Meriah, berarti keunan kamoe. Alheuh nyan, kejadian almarhum ureueng chik lôn. Phon-phon dicok, dikoh takue rot likot, dikoh ôn punyueng, ditoh pruet, ditiek dalam krueng, kan geuteumeung plueng. Walaupun ka kejadian dikoh ôn punyueng, dikoh takue rot likot geuteumeung plueng, mantong seulamat Nabi lé Allah watèe nyan. Alheuh nyan geujak meuubat keunoe pucôk alue. Geupeuplueng lé rakan-rakan, geupeuék moto lam seula-seula watèe nyan. Jak meuubat, phon-phon geupeutamong bak rumoh sakét Faudiah. Keunan? Alheuh nyan geuba keu pucôk alue, lheueh geuba pucôk alue, watèe nyan keuh lôn jak seutôt ureueng chik lôn. Dari Takengon lôn jak seutôt ureueng chik lôn. Jadi lôn didrop laju neukira aju, kira lôn lé cuma watèe nyan dipeuék keudeh u ateueh, trok keudeh lôn kalon kon ureueng meubeudé cukôp jai. Nyan, makanya meureumpok lôn ngon almarhum ureueng chik lôn. Allahu Akbar. Geupeutamong lôn keunan jak ikot latihan watèe nyan di Cot Dimphan. Nyang keu inan phon lôn. Ya, berarti nyan thôn 99, ah. Ya, daerah nyan beutôi ya, Dun. Beutôi that-that thôn 99. Nyang watèe nyan na almarhum di sinan, bèk na salah, Takeh rakan, Bang Bahri, Bang Jampok watèe nyan. Jeuet takheun ramé rakan-rakan nyang laén di sinan watèe nyan. Ya, Teungku Bahri Kuangan. Teungku Bahri Kuangan, eh? Ka. Nyan ban. Tanyoe agenda cit awai. Kan nyang maksud jih meunoe, Dun, neutanyong meunoe, pat phon lah jih. Uroe nyoe lôn ka lôn woe u Pidie uroe nyoe. Ya, lôn ka ikot jamaah u Pidie, berarti lôn uroe nyoe mantong di Pidie, mantong setia uroe nyoe keu perjuangan, walaupun perjuangan ka putôh. Lôn kira ka putôh nyang perjuangan. Karena pakon, kamoe partai pane na tajak pike peumerdeka nanggroe lom lé ureueng saboh macam nyan, ka meunan? Ya. Ya, ya. Memang jeuet lé, sabab geutanyoe kan ka tameukawen kiban cara. Nyan ciptakan ada istilah ureueng sangka. Liep Cina buta, berarti kan kamoe woe lom. Ya, ya. Jadi, meunyoe tabahas peukara nyan teuk kan, roh tagot kamet lom. Jadi, nyoe tapeugah haba iseueng-iseueng mantong. Ka beutôi. Jadi, nyoe hat treb ka maju jaya di nanggroe luwa, di Malaysia, nyoe hat treb ka. Ilôn seubeutôi jih, meunoe, lôn seujarah masa nyan watèe lôn teubiet dari nanggroe, masa nyan watèe Rader. Karena lôn masa nyan posisi watèe lôn keujadian ideh di Blang Aman, masa nyan pesawat Sukhoi. Jadi, awak kamoe seurang ngon pesawat Sukhoi nyan, dua boh pesawat Sukhoi. Jadi, masa nyan awak kamoe deuk. Karena awak kamoe masa nyan ka ikop 7000 droe ikop. Jadi, deuk awak kamoe. Jadi, lôn, bak lôn hadapi rintangan, tantangan, jadi lôn sakét masa nyan. Lumpuh lôn. Jadi lumpuh lôn masa nyan, imé lôn di MP. MP. Jadi lumpuh lôn masa nyan, imé lôn di MP. Double tulông. Hana, hana rakan. Hana, hana, lanjut. Jadi seubeutôi jih riwayat-riwayat nyan panyang. Jadi meunyoe tacerita, lôn teubiet keunoe lôn jak mubat masa nyan. Karena inan di Aceh masa nyan agak rumit. Karena geutanyoe rata bak mé na poto, memang cari selalu apa itu. Kalau tak dapat hidup, mayat pun jadi. Ya, jadi cerita mengadai ke cerita-cerita nyawöng bak ujong ôk. Jadi lôn tamong keunoe Malaysia, masa nyan lôn jak mubat meurumpok ngon Teungku Nu. Teungku Nu Amerika. Teungku Nu di Amerika, jadi Teungku Nu nyan Nisam. Teungku Mat Nu, Teungku Mat Nu Amerika ikheun, Amerika dia. Teungku Mat Nu Amerika ikheun. Jadi meurumpok ngon beliau nyan, jadi lôn jak keudeh bayeue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Nah, neupeumaté mic lé Teungku Maulana. Gét, gét, bang, keu kupi saleuem bak utamoe rumoh droeneuh. Gét, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, assalamualaikum mandum, keu syedara-syedara. Waalaikumsalam, abang. Gét, jroh lah. Jadi cerita jih panyang, Bang Burak, kah? Ya, jadi masa nyan meurumpok ngon Teungku Mat Nu Amerika. Jadi tamonglah dalam UNHCR. Masa nyan jeuet keu saboh, peue nan kheun, berpolitik inan. Jadi masa nyan awak kamoe mat UNHCR, jadi awak kamoe masa nyan sampai neuk beuh bak donya keu lhèe, nanggroe keu lhèe. Ya, jadi lôn peuteuk-peuteuk hana ideh lôn jak, dan meudeh lôn ka sapat ngon Abu Syik keudeh sang. Ka rela sapat ngon Abu Syik. Ya, ka sapat ngon Abu Syik, dia ka main cek langét, mana na lom man. Ka rela aju. Ka. Jadi seubeutôi jih, lôn lumpuh masa nyan. Jadi di Aceh memang hana jeuet tamubat, di Indonesia hana jeuet tamubat. Jadi lôn tamong keunoe Malaysia, lôn pike lôn jak mubat. Jadi meunan meurumpok ngon Teungku Nu, jadi lôn jak bak kantô PBB keunan. Lôn peugah-peugah cerita, lôn peugah-peugah cerita tentang hai Aceh Merdeka. Jadi ibi péng masa nyan lôn gaji 500 ringgit sibuleuen. Ya. Péng tanyoe dumna, jadi lôn peugah peukara nyan, jadi lôn peugah bahasa Aceh, teubiet bahasa Inggréh nyan, kok canggih, kan. Jadi mandum nyan cerita-cerita nyan iklaim awaknyan ipeuék di luwa nanggroe. Ya. Kan beda, maknanya hana treb. Pada lalu nyan. Neupeugah gaji 500 ringgit watèe nyan. Ya, juta deungoe. Juta deungoe. Oh, dulu ke. 500 ringgit ibi sibuleuen, berarti jak keunan ya ibi. Nyan kejadian Cot Trieng nyan, Ngku. Kejadian Cot Trieng, nyan kejadian Cot Trieng lôn mantong inan di Aceh inan. Masa nyan ikop Sofian Daud. Jadi Sofian Daud geuék linto ideh wak kamoe ideh. Ya, betul, kejadian betul, betul. Cot Trieng, nyan lôn mantong di Aceh. Masa nyan berarti lôn dua uroe trok keunoe Malaysia, lôn jak melalui MP. Jadi meunan kejadian Adun Ishak Daud ini, kejadian-kejadian. Jadi lôn hadapi nyan peunoh lôn hadapi nyan. Peukara darurat militer peunoh lôn hadapi. Na lôn hambo awaknyan cit meusikureueng droe nan tadeh-tadeh. Oh, berarti sigoe ngon Bang Leman lah. Bang Leman nibak kapai, eh? Betul, ya. Halo. Bèk lé, nyoe na tanyong bak Nah, awak kamoe. Abang Basri. Ya. Abang Basri, na tanyong bacut, peue na watèe nyan, peue Ya, na lôn. Peue na leupah-leupah u Aceh Timu watèe nyan? Na rhot keunoe u Aceh Timu, na pernah? Na, lôn masa nyan, lôn jak intat Ersa Siregar keunan. Ya, lôn jak intat Ersa Siregar. Jadi awak kamoe inan meuduek inan bak neuheun. Jadi intat keudeh lam keubon sawét karena masa nyan awak kamoe pasukan rungkong peureté batée. Jadi teumasuk ulôn di dalam, lôn tujoh lôn. Agak nyan berarti meunyoe watée nyan neupeugah nyan ka sapat tanyoe watée nyan. Meunyoe neupeugah meunyoe lagée nyan. Jadi, di meunyoe Paya Gajah masalah ya. Paya Gajah. Teuma tutong Paya Gajah. Lôn jak intat Ersa Siregar nyan. Jadi kan, yo, Ersa Siregar ke geutanyoe. Jadi William Nation woe keudeh u barat. Ya, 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 betul, betul. Jadi, keunoe wartawan RCTI nyan, ke Ersa Siregar, ya, batak kan. Ya, tinggai nyeurot. Ya, geutanyoe na lapangan masa nyan tu. Ya. Nyang na tinggai nyeurot tu wartawan RCTV, ya. Oh, nyang awak bulik nyan, awak ukuran. Na sidroe teuk ke Ferry Santoro. Nyang na peuleueh nyan kan Ferry Santoro nyang na peuleueh watée nyan. Ersa Siregar nyang meuninggai. Nyan ka keududok. Ya kan? Nyan ka keududok. Ka beutôi. Nyang koha dua uroe, Bu Abu Syik watée nyan. Ya, ka beutôi. Bu Isa Daud, Bu Abu Syik. Ya, beutôi. Nyan jaringan peugah berarti nyan ka sapat tanyoe watée nyan. Nah, nah. Itu dari Sagol langsung. Nyan kamoe, watée nyan kamoe sapat inan sekitar 50 dari Langsa. Keunan sapat cit watée nyan. Nyan ka meusambong laju watée nyan, meusambong laju watée nyan sampai ikop Isa Daud, sampai almarhum Isa Daud inan. Nan daerah Adu Rabong watée cit watée.